Introduction. Piping down the valley wild, piping songs of pleasant glee, on a cloud I saw a child, and he, laughing, said to me, "Pipe a song about a lamb." So I piped with merry cheer. "Piper, pipe that song again." So I piped, he wept to hear. "Drop thy pipe, thy happy pipe, sing that song of happy cheer." So I sang the same again, while he wept with joy to hear. "Piper, sit thee down and write in a book that all may read." So he vanished from my sight, and I plucked a hollow reed, and I made a rural pen, and I stained the water clear, and I wrote my happy song, every child may joy to hear. Вступление. Дул я в звонкую свирель, вдруг на тучке в вышине я увидел колыбель, и дитя сказало мне: «Милый путник, не спеши, можешь песню мне сыграть?» Я сыграл от всей души, а потом сыграл опять. «Кинь, счастливый, свой тростник, ту же песню сам пропой», — молвил мальчик и поник, белокурый головой. «Запиши для всех, певец, то, что пел ты для меня», — крикнул мальчик наконец, и растаял в блеске дня. Я перо из тростника в то же утро смастерил, взял воды из родника и землей замутил, и, раскрыв свою тетрадь, сел писать для того, чтобы детям передать радость сердца моего. Второе стихотворение. Echoing Green. The sun does arise and make the happy skies. The merry bells ring to welcome the spring. The skylark and thrush, the birds on the blush, sing louder around to the bell's cheerful sound, while our sports shall be seen on the echoing green. Old John with white hair once laughed away care, sitting under the oak among the old folk. They laugh at our play, and soon they all say, such were the joys when we all, girls and boys, in our youth time were seen on the echoing green. Till the little ones weary, no more can be merry. The sun does descend, and our sports have an end. Round the laps of their mothers, many sisters and brothers, like birds in their nest, are ready for rest, and sport no more seen on the darkening green.
льющееся эхо. Солнце взошло, и в мире светло, чист небосвод, звон с вышины, славит приход новой весны. В чаще лесной радостный гам, вторит весной колоколам. А мы, детвора, чуть свет на ногах, играем с утра на вешних лугах, и вторит нам эхо раскатами смеха. Вот дедушка Джон, смеется и он, сидит он под дубом со старым народом, таким же беззубым и седобородым. Натешившись нашей веселой игрой, седые папаши бормочут порой. Кажись, не вчера ли на этом лугу мы тоже играли, смеясь на бегу, и взрывами смеха нам вторило эхо. А после заката пора по домам, теснятся ребята вокруг своих мам. Так в сумерках вешних скворчат о скворечных, готовясь ко сну, хранят тишину. Ни крика, ни смеха по тьмах на лугу, устало и эхо, молчит ни губы. Следующее, третье стихотворение. The Shepherd. How sweet is the shepherd's sweet lot! From the morn to the evening he strays. He shall follow his sheep all the day, and his tongue shall be filled with praise. For he hears the lamb's innocent call, and he hears the eve's tender reply. He is watchful while they are in peace, for they know when their shepherd is nigh. Как заведен удел твой, пастух, ты встаешь, когда солнце встает, гонишь кроткое стадо на луг, и свирель твоя славу поет. Зов ягнят, матерей их ответ, летним утром ласкают твой слух. Стадо знает, опасности нет, ибо с ним его чуткий пастух. Следующие два стихотворения «Маленький мальчик потерялся, маленький мальчик нашелся» прозвучат два подряд. Сначала он, соответственно, потерялся, потом нашелся. Father, Father, where are you going? Oh, do not walk so fast. Speak, Father, speak to your little boy, or else I shall be lost. The night was dark, no father was there. The child was wet with dew. The mire was deep, and the child did weep, and away the vapor flew. The little boy lost in the lonely fen, led by the wonderful light, began to cry, but God, ever nigh, appeared like his father in white. He kissed the child, and by the hand led
to his mother brought, who in sorrow pale, through the lonely dale, her little weeping boy sought. Где ты, отец мой? Тебя я не вижу. Трудно быстрее мне идти. Да говори же со мной, говори же, или собьюсь я с пути. Долго он звал, но отец был далеко. Сумрак был страшен и пуст. Ноги тонули в тени глубокой, пар вылетал из уст. Маленький мальчик, устало бредущий, вслед за болотным огнем, звать перестал. Но отец вездесущий был неотлучно при нем. Мальчика взял он и краткой дорогой в сумраке ярко светя вывел туда, где с тоской и тревогой мать ожидала дитя. Следующее стихотворение. The Lamb. Little lamb, who made thee? Dost thou know who made thee? Gave thee life and did thee feed by the stream and over the mead. Gave thee clothing of delight, softest clothing, woolly, bright. Gave thee such a tender voice, making all the vales rejoice. Little lamb, who made thee? Dost thou know who made thee? Little lamb, I'll tell thee. Little lamb, I'll tell thee. He is called by thy name, for he called himself a lamb. He is meek and he is mild. He became a little child. I a child and thou a lamb. We are called by his name. Little lamb, God bless thee. Little lamb, God bless thee.
спастись тебя привел в наш зеленый вешний дом. Дал тебе волнистый пух, голосок, что нежит слух. Кто он, агнец милый? Кто он, агнец милый? Слушай, агнец кроткий, мой рассказ короткий. Был, как ты он, слаб и мал. Он себя ягненком звал. Ты ягненок, я дитя. Он такой, как ты и я. Агнец, агнец милый, Бог тебя помилуй. И последнее, завершающее этот цикл стихотворения «Night». The sun descending in the west, the evening star does shine. The birds are silent in their nest, and I must seek for mine. The moon like a flower in heaven's high bower, with silent delight, sits and smiles on the night. Farewell green fields and happy groves, where flocks have took delight, where lambs have nimble silent moves, the feet of angels bright. Unseen they pour blessing and joy without ceasing on each bud and blossom and each sleeping blossom. They look in every thoughtless nest where birds are covered warm. They visit caves of every beast to keep them all from harm. If they see any weeping, they should have been sleeping. They pour sleep on their head and sit down by their bed. When wolves and tigers howl for prey, they pity, stand and weep, seeking to drive their thirst away and keep them from the sheep. But if they rush dreadful, the angel most hateful, receive each mild spirit new words to inherit. Ночь. Заходит солнце, и звезда сияет в вышине. Не слышно песен из гнезда. Пора уснуть и мне. Луна цветком чудесным в своем саду небесном глядит на мир, одетый в тьму, и улыбается ему. Прощайте, рощи и поля, невинных стад приют. Сейчас, травы не шевеля, там ангелы идут и льют благословения на каждое растение, на почву, спящую пока, и чашу каждого цветка. Они хранят покой гнезда, где спят птенцы весной, и охраняют от вреда
зверей в глуши лесной. И если по дороге услышат шум тревоги, печальный вздох или тяжкий стон, они несут страдальцам сон. А если волк или мощный лев встречаются в пути, они спешат унять их гнев или жертву их спасти. Но если зверь к мольбам их глух, невинные жертвы кроткий дух уносит ангелы с собой. В другое время мир иной. И там из красных львиных глаз прольются капли слез, и будет охранять он вас, стада овец и коз. И скажет: гнев любовью, а немощи здоровьем рассеяны, как тень, бессмертный этот день. Теперь, ягненок, я могу с тобой рядом лечь, пастись с тобой на лугу и твой покой беречь. Живой водой омылся я, и грива пышная моя, что всем живым внушала страх, сияет золотом в лучах.